Assalamu alaikum, bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés, bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que j'espère que tout le monde va bien. Donc la vidéo هذه نعاود نوليو شويه للصناعه نطلقوا شويه السياسه هذيك والدبلوماسيه والافير qui fait polémique. هذه نعاود نوليو لها un petit peu plus tard. هاد la vidéo هذه نعاود نولي les bases تاوعي c'est-à-dire l'industrie en général. Vous avez remarqué que j'ai posé un post à la Renault, la situation à Renault. واحد قال لي واحد البنادم قال لي شكون بيستاني مسكين قال لي يا ودي t'as même pas pu reporter les bons chiffres وكاع. Deux sources Renault داخل chez Renault. Deux sources Renault. Le plan تاع les 5000 va arriver très vite. Ils ont annoncé اليوم 1600 officiels. Donc 1600 officiels. La fermeture d'un site en France ou la fermeture de deux autres sites a dit en première étape parce qu'ils sont en redressement, masqués mais redressement. Deux autres sites dans le monde, ça marche, où tout le développement يحبس, où les modèles phares tels le Talisman, le Renault Espace, le Scénic ou maintenant كما يقول لك راه رايحين يحبسوا carrément la production. C'est-à-dire ça va être un cataclysme industriel français. Ou mais chez Renault, vous allez voir, hein, donc allez n'attendez pas semaine à 15 jours. Peugeot va annoncer aussi la même chose, moindre, mais il va annoncer la même chose. Si ce n'est que même si la situation de Peugeot est un peu moins catastrophique, mais walakin, dans le siège de Renault, il va profiter de l'occasion pour qu'il va chez Renault, l'État skettou, les syndicats skettou, jazz de l'affaire, même anaya, nahi 1000, nahi 2000, vous allez voir. Et ça va être le cas de tous les constructeurs. Donc après le déconfinement, IDA, l'industrie auto, les ventes ne repartent pas à la hausse. Vous allez voir des marques, je vais vous prédire même certaines marques, ben là qu'elles vont disparaître. Elles vont disparaître ou elles vont passer avec de la chance, si elles ont de la chance, sous pavillon chinois ou les hadjou. Donc vous allez voir un cataclysme dans le domaine automobile. Voilà, avec le il y a un abonné qui allait algérien made, la dernière fois, mais la dernière fois, j'ai fait des vidéos sur l'automobile. Des vidéos sur l'automobile. Les anciens abonnés peuvent attester de la véracité de mes dires. Le secteur automobile qui me à 100%, ou le secteur automobile en général, il est soumis aux fluctuations mondiales. D'accord? L'économie mondiale, tous, le secteur automobile devient malade. L'économie mondiale, tous, le secteur de l'aviation civile, surtout l'international, devient malade. L'économie mondiale, tous, le tourisme se rend malade. C'est-à-dire qu'il y a trois domaines principaux, qu'il y a d'autres domaines, comme satellite ou la annexe, les trois domaines principaux. D'accord? Les insan ou le bachariya, تستهلك هذا le domaine. C'est-à-dire l'automobile, le tourisme, ou ce qui est lié au tourisme, c'est-à-dire le déplacement des personnes, des biens, je précise des personnes, c'est le domaine de l'aviation civile, c'est-à-dire les compagnies aériennes. Les trois domaines, كما يقول لكم faut pas بلاد كيما بلادنا حنا نهضر على بلادي انا ما نهضرش على البلدان الاخرى الله يسهل عليهم بلاد كيما بلادي قلت لكم c'est de l'utopie de se lancer dans l'automobile, c'est de l'utopie de se lancer avec des pseudo partenariats شركات اجنبيه تجي ودير لك une usine وتحل لكم منها غدوه يصرى un problème sur une de leurs lignes de crédit ou là un des comme des actionnaires principaux, c'est-à-dire tu te retrouves avec un problème sur un problème, un millefeuille de problèmes. C'est-à-dire tu te débarrasses d'une partie de ton chômage, l'usine contestation, des problèmes sociaux autres. D'accord? Donc c'est des domaines qui subissent les fluctuations mondiales. Ça marche. Le tourisme, tourisme, le pays touristique, il sera une instabilité, des manifestations, attentats ou la heureusement que la Turquie maintenant a d'autres domaines
avec lesquels ils peuvent subvenir à leurs besoins. Le Turc Koulet, les attentats à Ankara il y a quelques années de ça. D'accord. Le tourisme, c'est extrêmement sensible et c'est aléatoire. C'est un très très bon investissement. Comme je me suis dit, usine, c'est des domaines de tourisme. La logistique, tu as les personnes, il y a le déplacement des personnes. Ou l'automobile, c'est des secteurs, c'est ce qu'on appelle des secteurs consommateurs de main-d'œuvre. Non qualifiés ou qualifiés. Surtout la non qualifiée. Parce que tu as des petites mains, ils déroulent des petits travaux. Tu ne vas pas prendre des techniciens ou des ingénieurs. D'accord. Le tourisme, il y a l'artisanat, il y a de la fabrication locale, il y a des cuisiniers, de la main-d'œuvre qui est peu qualifiée. Spécialement في الجامعات. Donc c'est un bon rendement à un instant donné, à un instant T. بصح تصرا قلت لكم حاجه في العالم une crise mondiale تصرا l'écroulement du prix du baril تصرا كيما يقول لكم هلا بريفو la crise تاع كورونا un virus microscopique طيح des secteurs d'activité au complet. Il va détruire un tissu industriel في certains endroits في فرنسا وفي اوروبا en général. D'accord. Parce que la filière d'automobile ما تنساوش واش تستهلك actuellement. تستهلك l'aluminium بزاف parce que tout est quasiment en alu. D'accord. تستهلك différents plastiques. Ça marche. Donc différents plastiques et de l'alu essentiellement. Donc la filière plastique va être impactée, ou la filière fabrication d'aluminium, les fonderies d'aluminium, ou la filière minière aluminium va être impactée très gravement. Ça marche. Donc أنا Algérien كنت نقول لكم طوموبيل منا الناس كانوا دي زابوني ولا ماشي دي زابوني سورتو علي ناس هكذا يقول لك هذا واش يحكي هذا كيسكيسي على بالكم حنا بيناتنا عندنا هذاك لو كومبلكس تاع نتحقروا بالعين قال الانسان ويدير لي فيديو هذا فارغ شغل انسان عيان ولا يطرش ولا يهضر برك ولا سيكيسوي لا ما شفناش وجهه يهضروا لك يجبدوا لك واحد الاشياء باسكو au fond de lui ce que je dis lui fait peur donc il خاف يولي va se réfugier يلقى des valeurs refuge autres انت شكون من انتم ولاك تهضر qui t'autorise à parler qui est derrière toi يبدا يجيب لك واحد الصوالح هكذايا قلت لكم الجيريا ميد صناعي في الدم نعرف قسامها من الماده الاوليه حتى المنتوج فينال شفت دي بروسيسوس تقدروا في نوتر شير بيي في الجزائر لتحت كاين ناس عندهم دو très bon niveau dans ce qu'ils font. بصح باش تلقاو بروفيل كيما تاعي اللي كي ان توش تو كي توشي ا تو كازيمون تو قلت لكم بالمحروقات لي ديريفي تاعو البتروكيمياء الكيمياء باسكو ماشي كيف كاين لا شيمي مينيرال وشيمي اورغانيك كاين لا شيمي فارماسيوتيك اوسي كيما يقول لكم انتاج الطاقه الكهربائيه واشياء من هذا القبيل النووي ولا فيليير اوتوموبيل خليت حتى دومين والفارماسيوتيك خليت حتى دومين زاد نقدر نهضر يا دين الله كونتريرمون بوكو دو يوتيوبر الجيريان كاين اللي بعثوا لي منهم بعثوا لي دي ميساج وبداو يهضروا قال لك وي وتاعيا وكيفاش ما تقدرش مي سي ميم با لا بين ديسي ما كان لا تنسيستي نكوبيها لكم وكاين ناس قالوا لي l'humilité ne te tue pas exactement je suis fier alhamdoulilah de moi je suis fier de mon parcours alhamdoulilah يا ربي كجزائري simple جا اوروبا هذه une main devant une main derrière انا ما طبعوني ما بعتوني بورسيي ما كيما يقول لك ما جي با ايتي باراشوتي هنايا درت مون بوتي بونوم دو شومان الحمد لله المنصب اللي راني فيه اليوم الشركه اللي راني فيها ولا الانستيتيوشن اللي راني فيها عندهم عام ونص راهم يحوسوا انسان في البوست تاعي عام ونص تعرف شنو عام ونص افيك الحمد لله افيك ان سالير كي فا افيك وما لقاوش لا في السيكتور تاعهم داروا دي زونتروتيان ما خلاو كاع لي سيت هادوك جاوهم ناس دو بارتو من اوروبا ما يداو حتى واحد كيفاش داوني انايا الجيريا ميد باسكو كان عربي كحل الراس ولا شباب ولا نو
Parce que راني نقول لكم كاين جزائريين ماشي انا je me considère pas comme les يعني quelqu'un qui fait partie de l'élite non loin de là كاين ناس حنا واش نستخصوا بالك ما نسحقوش الناس كيما البروفيل تاعي نسحقوا ناس مختصين في دي دومين précis c'est-à-dire انا je suis généraliste si vous voulez je passe un stade d'un généraliste je touche un petit peu à tout بصح لازم لنا حنايا نحوسوا على الناس au-dessus de moi dans des domaines respectifs ça marche انا je me considère كيما يقول لكم عندي بروفيل تاع un consultant نقدر à terme عندي بروفيل تاع consultant قلت لكم قريت وفورميت رجال من الكور عندي بروفيل تاع consultant نقدر نكونسلتي نجي نشوف مصنع ولا تاع ماشي au niveau comptabilité ولا نسوي سي لي شيف كوميم بصح نشوف يعني واش تدخل واش تخرج منها نقدر نعطيك لي زانومالي في لو سيت تاعك ولا في لوزين تاعك نقول لك سكي فا با تخليني نهار ولا يومين ندور برك جو في دي رولفي جو برون دي نوت نلقى لك لي زانومالي ولي كارونس تاع المصنع تاعك باسكو علاه بروفيل اندستريال ثقيل حبابنا ça marche donc je vais arrêter de parler de moi راني طولت ديجا و en même temps j'ai un appel سمحوا لي حبابنا ça marche قلت لكم انايا الصناعه لوطوموبيل لو توريزم ou le transport aérien كارثة حبابنا شفنا à travers l'histoire وين par exemple شركات كيما ايربوس ولا بوينغ دي كوموند بلان صرا مشكل غير حرب des tensions dans une partie du monde une bourse quelque part où la bled ça va pas elle a annulé les commandes d'accord donc imaginez هذيك الشركه طومبوشات شرات الماتيريال انفستات شرات الماده الاوليه وكوموندات لي بياس c'est-à-dire c'est des domaines extrêmement sensibles ils sont sensibles ما تقدرش تروح فيهم sur du long terme وتبني بلاد على هاد لي 3 باز تبني يعني une économie بهاد لي 3 دومين هادو بالتوريزم و l'aindustrie يعني كيما يقول لكم l'aéronautique ça ماشي l'aéronautique c'est-à-dire le transport aérien سمحوا لي je cherche mon mot ou l'automobile de tourisme véhicule de tourisme ما تقدرش تبنيهم ça peut être nickel pendant 10 ans باك تجيك طاك طيح تولي الارض ما عندك والو ça marche pas bien qu'est-ce qu'il faut faire بلاد كيما الجزائر انا هضرت واستهدرت قلت لكم عندنا un outil industriel existant عندنا un outil industriel existant وشنو هو l'usine les différentes usines moteurs les différentes usines de véhicules industriels les tracteurs les véhicules de chantier les grues les liveleuses هذا الماتيريال هذايا هذا الماتيريال ne connaît pas la crise وعلاه parce qu'il est lié aux bâtiments aux travaux publics ou il est lié للفلاحة les pompes les groupes هذوك hydrauliques ou les pompes ولا اللي استعملوهم في الفلاحة et tout هذا الشيء هذو ننتجوه احنا في الجزائر c'est vrai que c'est كيما يقول لكم c'est pas que c'est dépassé il est pas au goût du jour تشوف الكا 66 ولا الكا 120 ولا تشوف une grue algérienne تلقاها كاري elle est pas ما فيهاش ديزاين ما فيهاش كيما يقول لكم دي كوموند نيميريك لداخل ولا دو ديجيتال ولا il suffit de la moderniser نجيك شويه دراهم نمودرنيزيوها التراكتور يتباع فلاحة كريز ماشي كريز وعلاه باسكو l'être humain que ça soit en période de guerre en période de trouble en période de ce que vous voulez a besoin de se nourrir c'est-à-dire الفلاح يقعد يخدم والفلاح يسحق واش يسحق du matériel agricole باش يقدر يكمل يخدم vous avez bien vu إذا جاتكم لا شونس في هذا الكونفينمون خرجتوا في لي كومباني في أوروبا vous avez bien vu que الفلاحين ils étaient pas confinés كملوا يخدموا في لي شون تاعهم لي تراكتور مازالوا يسيركولي داكور حبابنا لي travaux publics رقدوا شويه مع الكونفينمون بصح si le bâtiment ne va pas rien ne va si le bâtiment va tout va d'accord bâtiment travaux publics c'est obligé l'être humain يشق طرقات جدد يبني السكنه parce que c'est un besoin vital on n'a pas besoin de spécialement de voyager période de crise نقصوا لك الدراهم troubles mondiaux guerre تقعد في دارك بصح t'as besoin d'un toit t'as besoin de te nourrir بصح t'as pas besoin تروح تحكم بيي وتروح الامريكان ولا تروح المكسيك تحواس ولا تروح لاشين التحواس التحواس واش فيه لو ترونسبور ايريان والتوريزم بريود دو كريس تقعد في دارك تقضي تعمر الفريغو تاعك داكور الماكله وعندك ان توا هذاك لو توا شكون يعطيه لك البناء والماتيريال pour construire ta maison c'est-à-dire les matériaux هذوك de construction la preuve
كاين une société algéro-turque في شطايب وفي وهران. Elle a commencé déjà à exporter. بدات exporter. هاد السمانه حكسوا على l'article sur Actualité Algérie. بدات exporter الماريكان 2-3 بور امريكان الحديد. داكور الفير بيطون خلاص بدا من الجزائر يروح. داكور وعلاه باسكو الباتيمون ما يقدرش يحبس. البنيان يتبنى. Ça marche حبابنا. بصح ما تحوش انت tu vas t'acheter une nouvelle voiture en période de trouble, de crise financière ou crise sanitaire. ما تحوش تفواياجي تحكم الطياره وتحط الفاليزه وتضرب بالريبان وتروح سور لا بلاج وتحوس تقعد في دارك. Tu as besoin de te préserver ta santé. تحوس على البنيان الاكل الماكله. شكون يوفرها لك؟ الفلاح. داكور يوفرها لك الفلاح. او باساج دي فوا كنت نقول هذاك دياسبورا فلاح ما يعرف والو. سي باك الفلاح ما يعرف والو نمكس بالفلاح. الفلاح يقعد فلاح صديق يهضر فلاحه. انا فلاح ما ندخلش معاه كيما يقول لكم ديالوغ دو سور. نولي نحوس نفهمو الميتي تاعو وقتاش يبلونت لو بلي وقتاش يبلونت الدلاع ولا الطوماطي. فلاح خدمته سي ان دومين ميتي. اي ميتي. الفلاح يخرج برا يشوف السما يشوف يتوشي التراب هكذا يقول لك لا سيشخي صايب. يعرفوا عندهم سي لو ميتي. بصح فلاح كيما الدياسبورا يبدا يهضر لي على المحروقات لا تما نسبهم. انا فلاح يقدر يقول لي تا ديكاج تا تو ان سيتادان كاسكو تو كوني تعرف لا تكنيك نو كاسكو تو كوني الفلاحه واش تعرف الطوماطيش ولا في الخيزوين ديكاج. فوالا شاكا سون ميتي. السرادني ميتي. لو بيشور خدمه صنعه ما نعرفش انا سي با الفير وما نجادلوش ما ندخلش معاه اون ديالوغ ولا ندخل معاه كيما يقول لكم في تيرجيفيراسيون وي توا ما نعرفش بك ما نعرفش نهر ما نعرف والو. انا جو فو كو شاكان سون ميتي لي فاش سوا بيان غاردي حبابنا. داكور اش فيه واش قلت لكم حنا ونا بوزوان. فوالا لا بروف هاي الازمه هذه كاع المؤزمه. الجزائر اون بيريود دو كونفينمون اي دو كريز باعت الفيرا بيطون للماريكان. ايماجينيفو رانا راقدين على اكبر احتياطي حديد في العالم غير جبيلات. ستادير الحديد يقعد يتباع باسكو القناطر يقعدوا يتبناو ولي ميزون يقعدوا يتبناو لي بيلدينغ يقعدوا يتبناو ولافونسمون دون لو باتيمون يقعد. واش يخصنا حنا الدومين الكاونس ماتنو؟ الفلاحه. عندنا الحمد لله تراكتور ميدين الجيريا نوفو يعني نطوروه. وعندنا كيما يقول لكم عندنا لي تراكتور الجيريا وعندنا التراب عندنا الارض عندنا الماء عندنا لي ستاسيون دي سال ويتو. ريست ا بلو يا بلو كا سو لونسي ا فون دون الفلاحه باسكو الفلاحه ne connaît pas la crise حبابنا. La fabrication de matériaux pour le bâtiment ne connaît pas la crise. La fabrication d'engins ou des matériaux ou des véhicules industriels ne connaît pas la crise. La grue l'être humain a besoin de levage. L'être humain n'a pas besoin de prendre l'avion où il chauffe les hôtesses ou il drape le caoutchouc première classe ou en période de trouble. N'a pas besoin d'aller les plages au tourisme on n'a pas besoin d'acheter de voiture. La preuve les ventes de voitures باش يبلوكاو كاع تحبس. ربح يديروا تحفيزات في اوروبا خرات زقات حاشاكم. داكو حبابنا دونك واش نهضر لكم انايا في اطار صناعه حقائق. داكو on va continuer notre série industrie. دونك بلادنا faut rénover notre outil اللي عندنا ديجا les usines اللي عندنا de véhicules industriels et de mécanique باسكو هادو لي فييكول à 100% جزائريين. الماده الاوليه جايه من تما واللي مول من تما واللي فوندري من تما والمونتاج تما 100% جزائري. ما كاش اللي يدخل روحو. ما كاش قطري جا اماراتي سعودي شيخ مالي والو ابار هذاك لوزين جون ديري اللي من جايه في الشرق الجزائري. داكور باعوا له اون يونيتي دو برودكسيون بصح لي زوت يونيتي دو برودكسيون مازالهم لابارتونونس تاع لو بوبل الجيريان او ماشي الحكومه الجزائريه لو بوبل الجيريان والالجيري لا ناسيون. D'accord, modernisons cet outil et vous allez voir le miracle. Le miracle. Wallah, ça déconne un miracle. Parce que ils sont réputés, connus par leur fiabilité. Les véhicules algériens et les moteurs algériens. D'accord, ندققوا على الفلاحة وندققوا على certains secteurs. الحديد il est porteur. الحديد il est porteur. D'autant plus que حنايا كاين ناس يقولوا لي وي كنت تسب في الترك. Donc, tu te félicites
la réussite de cette usine. J'aurais bien voulu cette usine a des codes 100% algérienne. يجي جزائري عنده دراهم يدير شراكه مع الحكومه الجزائريه. هذا ماشي الحكومه السياره. الحكومه ترفد غير تحكم 25-30% ترفد الشكاره كل عام وترفد لي زامبو ترفد منا. J'aurais bien voulu que ça soit une réussite algéro-algérienne. Parce que voilà, المادة الخام, la matière première tarab هذاك les ferreux, le sol ferreux هذاك تاعنا. On sait حنا les fonderies. عندنا الحجار mais c'était la fin des années 60 السبعينات. عندنا des fonderies, on sait faire. ولا دخلنا الاتراك لداخل. يعني وشنو هو la valeur ajoutée du turc. Si ce n'est que هاد الشركة هذه les trois frères qui ont créé cette société ont des filiales internationales, c'est-à-dire ils ont pu s'implanter à l'international. La société Tanat Al-Hadid mais des filiales brun, des bureaux de vente, d'accord, ne sait pas comme amarré à une bourse quelque part dans le monde باش تبيع هذاك الحديد في المزاد العالمي باش تعمر كارني دادريس. هذا واش كان خاصنا حنا وصافي تو فير. عندنا الماده الاوليه كان خاصنا واحد اللي يسوق لنا هذا المنتوج. ايماجينيو اون ميم با كاباب نبيعوا هذاك المنتوج. ما نكذبوش على روحنا نقولوا الحقيقه. خذ اختبار نهار اللي تفيق روحك بلي راك مريض. نهار اللي tu dis non je suis pas malade وانت مريض الناس كاع يزاتيت كو tu es malade جامي تبرا نهار اللي يحكمك المرض وتفيق وتقنع روحك بلي فوق tu كومبا هذيك لا مالادي. داكو حبابنا داكو اصدقائنا. Donc je vous ferai la suite de cette vidéo au fur et à mesure, Inch'Allah. Wassalamu alaikum.